Aro ripengrang, ia video-ko changsate rimchaksote ripengrang, demina ia da·alni video-de ian ong·gen ripengrang, na·song class 10 aro class 12-ni mark sheet-ko na·song ba gimatgenchim ong·ode, ba gnata ba nosto ong·ata ba gimata ong·genchim ong·ode, an·ching ukora mai dake man·pilgen aro baniko download ka·na gita nanga, iani gimin da·alde anga video ra·baenga ripengrang ne. Demina na·song an·tangtangni phone-on na·song download ka·na man·aigen. Download ka·emina na·song computer-ochi ra·angemina, computer dokanchi ra·angeming print out ka·e ra·bana man·gen ripengrang ne. Demina na·song banoba mikkao adapa, banoba basakobade chirang nangate nosto ong·a aro gnata maiba dakerang nosto ong·ate an·ching basakobade mo. Demina an·ching ia dak somoio an·ching download ka·emina jakkalna gita man·a ripengrang ne. Mai dake ia mark sheet-kora download ka·na gita nanga, iani gimin da·alde anga video ra·baenga ripengrang ne. Demina video-ko bon·e nibo, gitalgiparang ong·genchim ong·ode subscribe ka·e donbo. Maina anga ia dakgipa video-rangko na·songna ra·bae on·enga ripengrang ne. Degemina ian phone-o an·ching man·aia, da·oba anga na·songna phone-o mesokatgen ne, mai dake gapatna nanga, mai dake, mai dakgipa website gita. Dem ian website ong·a ripengrang ne, anga website gitasa na·songna download ka·e ba gapate mesokgen ripengrang ne. Demina na·songni uan, na·songni roll number ba na·songni class-rangko nanggen, mo uarangkosan gapatna nangaia. Demina an·ching mai dake gapatna nanga, mai dake, badia website-o, badia mai dake dakna nanga, iani gimin an·ching da·ode joljol phone screen-chi an·ching niangskana ripengrang mo. Demina ripengrang da·ode anga phone screen-chi re·bajok ripengrang ne. Demina ian class 12, class 10-ni mark sheet-kosa anga aganatna ne, gipiniko aganatja. Jerangan class 10 ba class 12-ni mark sheet-ko, ukosa angade uni giminsa aganatenga ripengrang ne. Demina na·song ne, iako dakna gita na·song joljol na·song Chrome browser-chi napbo. Na·songni Chrome browser-chi naponga na·song ino search ka·bo. cbse.in, .gov in inemina na·song search ka·bo ripengrang ne. Ian nike search ka·bo ia nikengaba mo. Ia, anga maiki search ka·a. Ian nike search ka·bo na·songba ne ripengrang. Ian nike search ka·bo, nike search ka·eming search ka·debo nike. Demina iano first-gipa website donga, Central Board of Secondary ineming sea mo. CBSE, Central Board of Secondary ineming na·songna iano nikgen. Iakon direct na·song iako open ka·ataibo. Demina iako open ka·aton na·songna nike page open ong·gen. Degemina ia page open ong·ode na·song ia first-gipa main website inggipa donga ripengrang ne, ia first-gipan. Iano na·song click ka·bo, first-gipa website-o. Demina iano first-gipa website-o click ka·emna ka·machi scroll down ka·e nibo nike. Mo, iano scroll down ka·bo, bang·a iano option-rang. Nike scroll down ka·bo. Scroll down ka·bo, scroll down, scroll down. Scroll down ka·e nibo ino sandibo, sandibo. Degemina anga ino na·songna mesokatgen da·o. Iano nikgen na·song. Ia nikenga iano mo board examination. Board examination ingipako na·song iano click ka·bo ripengrang ne, ia nike na·song scroll down ka·e nibo nike, ino nikaia ripengrang ne, ia board exam ine sea dal·eba sea donga ia jatchioba mo. Iako na·song click ka·bo. Iako click ka·on ia nike open ong·gen. Ia nike open ong·gen iachi maibabo. Indake scroll down ka·taibo, scroll down ka·bo indake. Ino scroll down ka·eming ino duplicate document inggipa nikgen na·songna ne. Duplicate document inggipa na·song iano sikdepbo. Iano sikdepani ja·mano na·songna ian dike open ong·taigen. Dike iano open ong·gen, dike iano na·song iano sikdepbo, ia first-gipa nikengaba mo, ia nikenga, iano na·song sikdeptaibo. Iano sikdepemina ja·ode na·song iano sanditaibojok, iano sikdepbo na·song da·ode iano procedure and application form, iano, ian nikengaba mo, ia duplicate inggipa nikenga. Iano na·song sikdepbo ia copy of document inggipa nikengaba mo. Ia sa, gni, gittam, bri, bonga, bongako sikdepbo. Iano bongako sikdepbo ripengrang ne. Ino bongako sikdepemina ino duplicate inggipa nakatgen ia ripengrang ia. Duplicate inggipa donga. Mo, iano na·song sikdepbo ia duplicate inggipako. Jio sikdepatoba nakataigen mo, iano sikdepatoba ia mo. Duplicate inggipa nakatgen no. Ia nike sikdepode mo. Ia duplicate inggipako sikdepatbo. Duplicate inggipako sikdepani ja·mande iano na·song continue dakbo. Iano continue dakbo. Continue dakeming ja·mande iano na·song ia printed document inggipa donga mo ia. Printed document ingipako iako sikdepatbo gitchakgipani kosako. Iako indi sikdepatbo. Demina iako sikdepani ja·mano na·song iano da·ode ong·aiaha mo. Iano gapataibojok na·songni class, select class ian mo. 10, Ian class 10, class 12-ni giminsa angade aganatenga ripengrang ne. Gipin class-rangna ong·ja ne. Class 10, class 12 mo. Ian na·song class select ka·bo. Na·songni class maia mo, roll number, passing year, iarangko na·song select ka·bo. Nang·ni maibarangko, date of birth-rangko mo. Nimna iano candidate name, father name, iarangko gapatbo. Gapatema na·song iano search dakatebojok ripengrang ne. Search dakatema na·songna download ka·na option nakataigenok ripengrang ne. Iako da dakatjoka, iako na·song changaigen mo. Da·ode na·songna website-chi maike napana nanga, uni giminsa skiata. Nimna na·song iakode an·tangtangan changaigen ripengrang mo. Iakode dakna nang, ma·sina mabana nangja, agana nangja. Iakode na·song changaigen. Mainano passgipa website, passgipani napachengnasa bang·batan neng·niktoka mo, ini gimin anga passgipani napacenggipako na·songna aganatjok. Nim iano na·song gapateming, ia gimikko gapateming iano download ka·e, na·song print out ka·bo ripengrang ne, computer dokanchi angemina, printer donggiparangchi angemina, print out ka·emina, jakkalbo ripengrang ne. Nimna ripengrang, video-de ianonasan ong·aigen, na·song mai dake nikamo, namnikgenchim ong·ode, like aro subscribe ka·na gita gualnabe. Re·bagipa video an·ching niangtaina, na·simang sakantikon ia video-ko chakchikina ine mitela, ia dakgipa informative donggipa video-rangko man·sona gita na·song channel-ko like aro subscribe ka·e donbo. Nema jerangan subscribe ka·e dakchakengarangkoba sakantikon mitela ripengrang ne. Deming jemangan gital i·mechim subscribe ka·e donangpabo, ka·sachakgenchim ong·ode mo. Demna ia video-ko madanok sakantikon mitela and bye bye.